Robert Sadovski, Levadia U21 peatreener. No mängu algus oli teil väga hea, te pressisite väga aktiivselt ja tugevalt ja tuli ka 2 väravat. Oli see sinu mänguplaan? No me eeldasime, et kuna meil on täna vähe vahetusi seoses tiheda graafikuga see nädal, siis me tahtsime taga hoida kindlalt oma väravat puutumata ja nõelata neid kontrate pealt. Te mängisite tõesti väga aktiivselt alguses, kas mingil hetkel sai lihtsalt jõud otsa? No pigem ma ütleks, et mingi hetk, ma ei tea, kas see eduseisus unistas meid ära ja tekkisid ütleme, rumalad vead, mis andsid Vändral siis võimaluse mängu tagasi tulla. Teil on väga noor võistkond, keskmine vanus praegu ma vaatasin 20 aastat, seal sees on Igor Morozovi vanus, kes on selgelt teistest vanem. Oli palju sellist noorte õhinat, aga samas ka sellist eksimust, mis sellega kaasa tuleb? No just, et Igor ongi siin selleks, et eelkõige jagada neid kogemusi, et niipea kui noored on valmis iseseisvalt hakkama saama, siis ma loodan, et Igor tuleb pingi peale minu kõrval puhkama nii-öelda. No mitu head mängijat, ma arvan, kes täna siin ka silma paistab, Krutokolov kindlasti üks nendest. Jah, et Anton on tõesti olnud viimased 3-4 mängu väga terav, väga osav ja on tõesti tiimile väga palju juurde andnud, et just oma osavuse kiirusega ja et hästi oluline mängi meie jaoks kindlasti. Ma küsin lõpetuseks esiliiga tase sel aastal, kuidas sa sellega rahul oled? Mul on tunne kõrvalt vaadates, et päris palju selliseid võrdseid ja väga tihedaid andmisi on olnud. Ja ma olen täitsa nõus, et tõesti on väga tihe ja võrdne koosseis hästi paljudel tiimidel ja just võib-olla see, et ongi meil noortel pisut raske, kuna meil noored on teatud olukorras eksimas ja sealt tulebki see liiga võrdne tase, siis paneb asjad paika lihtsalt. Aitäh, Robert! Aitäh!